Dari mana? Apa itu namanya? Dari Pondok Indah. Ini namanya kereta tua. Tapi seperti kereta uap. Berarti ini ayo kita dibuka. Mereknya? Mereknya, mereknya komuter. Ada di sini. Cincau Exo DX Win ini. Ini ada tulisannya Tenggalak Tomika. Tomika lah. Takalat. Ayo kita ambil itu. Mari kita unboxing. Oke, kita gunting ya. Turun ya. Udah tarik gitu ya. Ada apa aja coba? Itu apa? Ini ada stikernya teman-teman nih. Terus Ini ada buat bisa loncat. sekarang kita lihat dulu nih gambarnya keretanya. Bisa berubah-ubah jalurnya. Kita buka apa aja bang? Buka ininya. Ayo kita bikin seperti ini. Oke, Ayo. ada apa aja? Ini ada apa aja? Ini ada jalannya ya. Ini ada jalanannya nih. Ini juga ada mesinnya. Ada apa lagi? Terus ada terus ada nih katanya nih kata tua bilang. Terus ini ada bukunya nih. Ini juga ada ini yang terakhir. Boleh. Bisa. Nggak bisa. Oh ini apa nih? Ini buat kasihnya teman-teman. Hasil. Kasihnya kayak gitu teman-teman. Ini buat ini ya, naikin ya. Itu laki kayak gimana itu laki? Halo, ini buat apa ini Pak Beb? Ini buat apa? Ayo. Itu buat kalau naik ada bikin jembatan kayak gini. Terus nih terakhir apa ini? Terakhir lompatan besar. Ini dia bawang-bawangnya. Wih. Ya, terus kita apain? Kita rakit ya, Dek. Ayo kita lagi. Let's go. Let's go. Teman-teman udah jadi nih. Mana? Iya. Wow, sudah jadi keretanya. Ini dia kereta tua zaman dulu. Kereta tua. Zaman dulu. Oh, jembatan nih. Bagus sekali. Ada apa aja nih, Pin? Nah, ini buat jajukan nih. Ini buat teman-teman nih. Dan ini juga buat dana nih. Abang, abang. Teman-teman. Halo. Hey, teman-teman. Lihat ada jembatannya. Oh iya,
ya, kereta lewat sini. Lihat, kita Abang, abang, hai teman-teman, abang lagi, abang, hai teman-teman, lihat ada stasiunnya. stasiunnya. Ada stasiunnya juga nih.